Assalamualaikum Ustaz Fanan. Nama saya Syafika dari Lima Adil. Sebelum itu, saya ingin mengucapkan terima kasih di atas kesudian meluangkan masa datang ke sekolah kami sempena majlis penutupan program Minggu Disiplin Peringkat Sekolah. Okey Ustaz, tadi Ustaz ada menyampaikan ceramah tentang nilai-nilai murni. Bagaimanakah cara untuk kita mengistiqomahkannya di dalam kehidupan seharian? Okey, baik. Untuk kita istiqamah dalam kehidupan kita seharian, saya ingin berkongsi dengan tuan-tuan semua berkenaan dengan tips kebahagiaan. Tips kebahagiaan ini dia ada 3 perkara. Pertama, faktor kebahagiaan itu berpunca daripada didikan ibu bapa 50%. Yang kedua pula, keputusan. Sebanyak berapa peratus? 40%. Dan yang ketiga adalah faktor sekeliling, 10%. Kita berbalik pula kepada yang kedua, iaitu keputusan. Untuk kita istiqomah dalam memastikan diri kita ini cemerlang dan sebagainya, kita kena ambil satu keputusan, sebab keputusan itulah yang akan menjamin hasil kehidupan kita. Kita ambil keputusan yang positif, so hasil kehidupan kita akan positif. Kita ambil keputusan yang negatif, hasil kehidupan kita akan negatif. So murid kena buat satu keputusan, hari ini saya kena konsisten untuk jadi orang baik. Bila dia buat keputusan untuk jadi orang baik, apa hasil kehidupan dia akan dapat? Dia akan dapat hasil kehidupan yang lebih baik. So itu caranya, buat keputusan yang betul untuk memastikan kehidupan kita bahagia pada masa akan datang. Terima kasih Ustaz. Soalan saya seterusnya Ustaz. Sebagai ibu bapa, bagaimana cara ibu bapa memainkan peranan mereka untuk menerapkan nilai-nilai disiplin di dalam sesebuah keluarga? Okey, baik. Untuk kita terapkan nilai-nilai disiplin dalam sebuah keluarga, berbalik kepada apa yang saya telah kongsikan sebentar tadi 50% faktor kebahagiaan itu adalah hasil didikan ibu bapa. Semakin awal ibu bapa menerapkan elemen-elemen positif kepada anak-anak, semakin dalam elemen positif itu akan meresap masuk dalam jiwa anak-anak. So anak-anak akan membesar dalam keadaan prestasi yang tinggi, dalam keadaan yang baik dan sebagainya. Tapi bila kita menerapkan elemen-elemen yang negatif daripada awal lagi, anak-anak ni sudah dengar perkataan yang tidak senonoh, situasi yang tidak baik dan sebagainya. So anak-anak ni elemen-elemen negatif itu akan meresap masuk dalam jiwa anak-anak, menjadikan anak ini membesar dalam keadaan yang kurang keyakinan diri. So cara dia menonjolkan diri dengan melakukan sesuatu supaya dia dilihat oleh orang, antaranya adalah masalah disiplin dan sebagainya. So antara perkongsian saya kepada ibu bapa, cadangan saya kepada ibu bapa adalah pastikan mulai pada saat ini kita berikan elemen-elemen yang positif kepada anak-anak supaya anak-anak membesar dalam keadaan yang lebih baik, sebab elemen positif itu akan meresap masuk dalam jiwa anak-anak dan anak-anak akan membesar dalam keadaan yang baik, insya-Allah. Itu perkongsian saya lah, insya-Allah. Terima kasih Ustaz. Soalan terakhir saya. Apakah nasihat Ustaz kepada murid-murid untuk terus cemerlang di dalam pembelajaran? Okey, perkongsian saya, cadangan saya kepada adik-adik semua adalah, pertama, buat satu keputusan yang betul. Apapun yang berlaku dalam kehidupan kita, dalam keluarga kita, di sekolah dan sebagainya, semuanya ada hikmah. Saya bagi satu tips lagi perkongsian. Peristiwa tambah dengan respon sama dengan hasil kehidupan. Sesuatu peristiwa yang berlaku, kita gagal, kehidupan kita susah dan sebagainya. So bagaimana kita respon terhadap peristiwa tersebut? So berbalik kepada keputusan tadi, 40% faktor kebahagiaan. So kita respon peristiwa yang berlaku itu dalam respon yang positif. So kita akan dapat hasil kehidupan yang lebih positif. So adik-adik semua, untuk mengekalkan konsisten untuk cemerlang adalah kita kena respon setiap peristiwa yang berlaku itu dalam keadaan yang positif supaya kita dapat hasil kehidupan yang positif. Keputusan di tangan anda semua. Kami warga pendidik hanya mampu membimbing dan hanya untuk menunjukkan jalan sahaja. Terima kasih. Syukran jazilan Ustaz. Terima kasih di atas kesudian Ustaz untuk ditemu ramah. Semoga apa yang disampaikan oleh Ustaz pada pagi ini dapat diterapkan di dalam kehidupan kami seharian dari aspek kerohanian serta kecemerlangan di dalam pendidikan. Terima kasih Ustaz. Terima kasih semua. Terima kasih semua.